Hayi kodwa guys basithethe ingane i-social media ayondawo yamanyani. And wena uzamane ufika uthande wonke into le serious uzawuphambana. Ndivuka apha ekuseni kukhala ngo-reason left right and center ndiye makenjonga uba kwenzekani. Ingqondo yami fucked up, so the first thing that comes to mind is why is a grown man on a podcast mentioning the ex ne-current in the same fucking sentence. But ke azikho lapho namhlanje guys. Abanye ngaba bayampraise, ijani ureason. Ithi asuka ufucking jani ithi ku-podcast uyodefend amankazana. Akuthiwa noma ifroke le yapho uzamanga noma inkomo zikababa. Imethi nje nokudampa ngomsolusayo ufika wena ulila, after everything I've done for you. Ningandivi wrong guys, anditsho zalayithi bazi-right, but what if bezithe ubhebhi lo umtsha yi-upgrade? Ngesilapha ngoku talking about how do you quantify? Phofu kupava kwayizazimenxe ziyi-1 yazo ufike zisithi apha xa kwi-public must have a thick skin. Kule era sikuyo foni nee-socials nee-podcast abantu soze bangabuthethi ububhanxa. Andikhona famous mna but every day sikhona isirhamana esirandom esicinga sine-right othetha ishit ngam. Can you imagine uba ibindim lo bepha wathi wezazimenxe mazithethe laa nto bezithetha face to face? Yho, ezazimenxe ziwoku ububhanxa ngekudala zithi cha kutriggered. Akamdala ade ayofeyisa abantwana emsebenzini. I wish bebaqhwabile abanjwanye nje betho bayidlavini kanoteksi. But ke asikho lapho namhlanje man guys.